Barikwijuka ekiro kya ba maama, Bishop Keefa Kamya yaaburira aha bwinazi n'engambo ebiri omu maka ebiro ebi. Naye ate era Mukama Paulo bw'agamba, Mukama waffe nti mwagalanenga, nti abantu twagalanenga lye tteeka ekkulu lye yaturekera. Naye mu ggwanga lyaffe ate kya mukisa mubi nti abantu abamu tebaagala bannaabwe nga Paulo bw'agamba. Ate nga gwe Katonda gwe tusinza kwagala, nti n'oyo abeera mu kwagala abeera mu Katonda ne Katonda abeera mu ye. Y'ensonga lwaki abantu abamu olw'obutaba na kwagala kwa mazima, Abantu bannaabwe babatta mu bintu ebitaliimu nga bwe tuwulira kaakano. Omukoro gwaba ahari St Stephen's Church of Uganda omu ishaza rya Kabura kandi haabaho n'okubatiza hamwe n'okugaita abashweraine batari bamwe haza bayehanangirizibwa kukuriza abaana omu diini. Katekisimu yoona, okushaba kwa Mukama waitu, ebiragiro ikumi, enyikiriza yoona omu muringo gwabo gw'enteekereza y'ensi y'owaabo. Ekigambo kya Ruhanga nikituhamiza ngu omwana muto owabatizibwa erizooba omuto otakakozire kibi, ku afa atakozire kibi atarikubanganisa afa ajunirwe. Ahabw'abazaire abakiine omuze gw'okutoroboza n'okuhingira abaishiki bakiri bato nabo baaraburwa. Bakibahingira bari bato, abamwe bagira enda bafeera omu kuzaara, abamwe abamwe obushwere obumwe babakwata kubi barugayo, haza kibareetera life yaabo obutaba stable ahabw'okuremererwa kw'okucankarana babaire nibakura. Omugandi, abaikiriza Kristo omuri Bunyoro baashabwa okugira obumwe omu maka gaabo. Ebigambo ebi byagambwa Dean w'obureeberezi bwa Bunyoro Kitara, Venerable Rev. Captain Eric Twine aha kanisa ya Bwicha Church of Uganda. Ii, Omuntu weena bwaba atakugonza kuganyira mugenzi we ayamusobeize, ekyo kitalibaniza obumu. Omukazi bw'omubiihiza akalema kuganyira omusaija iwe, n'ebyokakora byona akurora burora atyo, obumu obwo buba butakyaroho. Twaza aha kanisa ya Saint Paul Church of Uganda Mparo omu rurembo rwa Hoima, Geoffrey Bingi niwe yaabuurira kandi yaahabura abaikiriza okugira obumwe. Noomanya ngu hati omutebezi rundi omuliisa aine abantu babo abandi, abandi tibamuroho, abandi bekwatsire omukuru w'Abakristaayo, rundi abandi bekwatsire na treasurer, rundi abandi bekwatsire na mission coordinator, abandi obutebetebe nibubaho. Hati amaka obu gaba gatyo, okurakurana kwago kuba kutoito. Bingi yagamba ngu obutasaasira, eihari, omwepanko, empiiha hamwe n'ebindi nibyo biremiise obumwe omu bantu. Obutumwa akabeba hati nogenda kwetegereza oburungi bwa Ruhanga. Hati noza kuteera eibanga Omukristayo weena omu kanisa muri hanu, obu oraabe otakatungaga ekiro okabara emigisa Ruhanga ebi yakuhaire okaija omu kanisa mukusiima. Tokerereirwe, kitekereze, Sande erikwija rundi eragarukaho, rundi eragarukaho, rundi eragarukaho, oije omu kanisa mu osiime Ruhanga. Gashakwa Sande K. William na Niwagaba Katooto.